kuka barakukira bagenzi babo alakarichelo magagari wa gerezani ishene newe yaryoheye abandi barabeshya cyane umunya business acuruza ibimoji arangaha indane muri gereza hanze business zigakorwa kombo yuko agenda batangiye kumwigaho bitonze nombre nuevo llegó aquí es un gringo ye hano haje umuntu mushasha umunyamerika hari ikindi mumuziho afite ukuboko utameze neza sasa muri gereza ngo hajemo undi munyamerika alakateodoro bagwero aka baga nati baga yinjiye muri sona muri Panama bose bagiriye ibinyaku bahuriye ishene alaka wewe n'umwana w'ishene ayisogongera neza kandi iyo niyo agiye kwiryoshya ashyiramo ka grise mahona abonye yikangamo nawe arikanga na Michael arikanga bahuriye bose hehe muri sona Tibaga Alexander Mahoni na Michael Scofield na Beric w'ikigoryi biribira kumba kwande menyeze Michael hari waje kumusura haje muzehe cyokere muzehe we akanya kose abayanagura ko nicyuya Elliot Pike. What do you want? Biteja nitwa Pike Frank to represent you. You're a lawyer? Ndanjanga ngo ngufashe guhagarara mu mategeko uri umwavoka Sorts. Oya Already appointed. ndi umujyanama w'ikisi ushaka iki Then perhaps I can be of assistance in a different way. Nyeneye ko wenda wamfasha nanye haje kunagufasha mu buryo butandukanye wewe buryo kumfashamo I got a lot of big guns behind me, Mr. Schofield. Scofield atuvugira ngameze ngo mfite imbunda nini nyinshi zindi inyuma. Like to have in your corner should you ever decide say break out of here. Ariko nyine gusomeye ko wareba ukuntu wavanga aho ugira ngo cike hari ukuntu twakorana nawe. Who are you? Urinde. We can assist you. Oya twagufasha. Possible way once you get. Twagufasha uvuye ahangaha twaje ukuntu tugufasha kugira ngo uhabwe uburenganzira kwisongera ubeho nta muntu umwe gushakisha. Nabazi. The reason a guy like you with your skill set. Cyane umuntu umusore muto nkaye w'umuhanga ufite ubwenge n'ubushobozi na tekinike. Ni muzehe cyokera. Ndagiye ndabyanze. Schofield. Nyamara Schofield. It's the easy way. Niyo nzira yoroshye twatuguhayemo proposal yacu. Tugupropose mu nzira zoroshye. Nimba ubyanze birakureba. Kumbanga muri gereza. Kumanywa barabacurangira